Uansukma norok tini ano rwktharwi oro para bisingo phano sokphai manmani bagwi norokno belai kheno hambai ma rwo poilano. Tei belai kheno kha khamjak, chwng kha dwglaijak sara Tripura rajyo basino. Tini chini bwrwi rok central ni wngwi TWF ni wngwi chini buma bodol rok waire wai press meet khlaiwi tonglaio. Tai tini norok oro sokpaikha, aboni bagwi ang norokno kaisa haino hai hambai ma rwphiro, tai belai kheno kha nangjaknai, kha dukhu wngjaknai kok amo. Thangnai May talni 3 tarikni simi je Manipur o je o gondogol wngwi tonglaimani, abono rwksawi no tini ang kisa kok sanai. A jorao tini 79 din, 79 days wngwi tongo. Tai kwbangma Bharat haktorni joto jagani bororokno abono protest khailai tonglaio. Khoroksa chwng bwrwi wngmani bagwi. Tai 3 tarikni gotna phano amo je gotna wngmani hinkhe 4 tarigo chwng saimano. Borok kirijakmani yagulo parani bororok dol dol kharlaiwi nai police proshasonni yago borok thangmani o jorao bwsai bwsa bihik amo hai khlaiwi sinilai malailiya, omo hai khlaiwi borok thanglaikha. Thanglaimani yagulo police rokni gario kasawi nai borok borokni sakno attorokha khaimani bagwi borok thangtani o tini police rok borokno tini romphre buphre khlaiwi baddo ma khlaikha je borokno ah jagani simino buwi khoroktham bwrwi hinwi chwng tabuk je media ni bwskango chwng thangnai 17 tarikni media ni bwskango chwng nukmani je khoroktham hinwi chwng khnakha, phiyaba tabuksa joratwi khoroknwi chini mokol bwskango nukjakkha. Phiyaba borok poila je khoroktham buwi tubumani amo wngkha khoroksa Indian Army ni Kargil juddo o fight khai phainai fighter ni bihik khoroksa tongo, 40-42 bosorni bwrwi, tai sikla 19-20 years ni tai khoroknwi tongo. Aborokni bisingo khoroksa hinkhe kharte kharte kharwi yogwi thangkha hinwi chwng khobor mankha, phiyaba tai khoroknwino hwnkha khe chini mokol bwskango dadak sidak nukha je ri kwrwi khlaiwi, sak khra khra khlaiwi borokno jebabe torture khlaiwi, ottachar khlaiwi lama botok tubukha, borok gang rape khlaikha a bwrwi khoroknwi bai. Gang rape khlaimani yagulo je chwrai 19 years ni chwrai, bono bini bwta, bini bupha thangwi yakunwi norok amotwi ta khlaidi hinwi samani yagulo phano borokno guli khlaiwi borokni bwsani bwskangono bini bwsano rape khlai tongmani, bahanokjwkno rape khlai tongmani, a jorao bono guli khlaiwi bwsajwkno rape khlai twtwino bono bwtharwi paikha. Amo hai chini saimanmani. Tai 40-42 bosorni je o Indian Army ni je bihik tongjaknai, bono bo amo hai khaino borok gang rape khlai laikha. Hinkhai amo swk khlaiwi chwng sak nangjakya wngwi tongo. Tamoni bagwi hinba chwng practically chini sak sago chwng uansugwi naikha hinkhai belai kheno kha nango. Karon chwng bo khoroksa buma wngkha, khoroksa sajwk wngmani yagulono chwng buma wngo. Buma wngwi tini chwng bo bwsa, chini bwsa bo ani sakni bwsa bo haino 19 years choliwi tongo. Sago khiklai naikha hwnkhe bwkha phatiwi thango, amo bukhuk bai kok sanani mungsa phano kwrwi wngwi thango. Chini bwsano chini bwskango amo hai khlaiwi tongmani nugwi chwng mwthangwi narwgwi manya, bwtharwi paijago. Aboni sai kok kotor, tai o hao tai kunu kok sajaknai chini khuk slaio, kokthai kokrok taiwi thango hai se. Aboni bagwino ang Bharat haktorni je tabuk ruling government je choliwi tongmani, chini je Narendra Modi ji ni je PM Modi ni bisingtwi khlaiwi je saktharwi naikolwi tongjakmani no ang belai kheno selengo. Tamoni bagwi hinba kumun kumun jaga rogo tini chini Narendra Modi ji thangwi yakunwi jekunu incident o stand by thangwi yakunwi bo protest khlaio, thangwi gana o bachawi. Phiyaba chini o Imphal, Manipur, North East ni je a je chini Kuki bwrwi rok je tini rape khlaijagwi bwtharmani jagao tini sak porjonto bo baithang sogwi manwi ya. Aboni bagwino ang sanani muchungo borok jate baithang sogwi thangwi a jagao nainani wngthung. Tai o Imphal ni Manipur ni je Chief Minister chini R Biren Singh ji, bini kokno bo ang sanani muchungo. Bo judi no sabka saath sabka bikas naiwi tongkha hwnkhe, sabka prayas naiwi tongkha hwnkhe, tini amo hai khlaiwi jatigoto danga theparnani kok a jagao khlaiwi manglak khamun. Tini a jagao jehetu Manipuri Meitei somprodaini bororok, borok wngkha Sonaton dhormo khlaio, Hindu shastroni motabiko borok Sonaton dhormo khlai tongo. A dhormoni bisingtwi khlaiwi borok a jagao je Kuki community tongnairok Christian naiwi yakonwi girja nokrok sokchajakmani, prai 198 ta girja nok sokchajak kha a jagao, 200 kasa kasi. Hinkhe aboni yagulo bo haino a jagao kwbangma bororok tabukbo machaya manungya oroi poroi wngwi tongmani chwng mokol bai nuhurya, tamoni bagwi hinba internet borokno block khlai toni rijakni bagwi, a jagao net cover wngyani bagwi, net off khlai tongmani bagwi a jagani kokmung kokthairokno chwng khnaui manya wngwi tongo. Hinkhe aboni bagwino ang tini sanani muchungo, o je CM je wngkha N Biren Singh ji, bono ang sanani muchungo, bo judi tini soman odhikar naikha hinkhe, tini kunu dhormoni birudde tini rajnoitik, chwng dhormoni birudde rajnoitik se chwng nugwi phaio chwrai phansini simi tabuk sak jora twi, phiyaba dhormono kebo tolao suklugwi, tolao khiklaiwi, amo hai khlaiwi rajnoitik chwng i Bharat haktoro chwng nukya khu. Obono chini first chwng nukmani. Aboni bagwino jani jani gonotontroni odhikarni motabigono chwng o Bharat haktoro chwng tongwi tonglaimani aswk din doriya kwchang kwchang khlaiwi. Phiyaba tini oro nukjakha dhormoni birudde samung khlaijagwi tongo BJP ni RSS hinwi kaisa songothon. O RSS rokni class ni bisingtwi khlaiwi Manipur ni je Meitei somprodaini borok rokno class ni bisingtwi khlaiwi tini a jagani Christian rokno ruphrigwi, buwi, togwi, sogwi tini girja nok rok swbai sukrup khlaijagwi tini bwtharjak baiwi tini 108 jonani moton bwtharjak kha. A incident o thangnai May talni 3 tarikni, 3 tarigo. Amo hai khlaino asto jonani moton bwtharjak kha. A incident o thangnai May talni 3 tarikni, 3 tarigo. Amo hai khlaino a jagani tabukbo mwthagwi manlaiya wnglai tonglaio. Tabukbo haino kwbangma bororok machaya manungya wngwi tongo. Tai khnaui mankha a jagani rajyopal, governor bwrwi khoroksa. Bo nije tweet khlaiwi ma saka, mane sangbadik rokni bwskango, kokthumnairokni bwskango bo tini kok ma saka je na, abo to chini ha rogo chwng nugwi tongkha hwnkhe governor ni kok bai se sorkar cholio, governor ni kok bai se tini rajnoitik phano cholio, phiyaba a jagao governor ni kok bai choliya wngwi tongkha. Amo pura rajnoitiko khobai tlangkha borok BJP ni RSS ni dol rok. Amo hai khlaikha hwnkha hwnkhe chwng kaham tonglai manglak. Amo North East o rom phaikha, chini Tripura hasteo buphuru wngya tongnai abo kebo proman riwi manya. Aboni bagwino jottono no sotorko tongnani wngthung, BJP ni RSS bahini rokno bishes khlai sotorko rinani muchungo je amo rokno mwthaknani wngthung, chini koimung tongo borokni bwskango. Amo hai jodi wngya hwnkha hwnkhe taibo hor chwnglainai a jagao, abono no dati dati khai mwthaknani wngthung. Tai a bwrwi rokni family rokni bagwi belai kheno kha khamo, bobo hai wngwi tongkha na mo jorao borok, abo chwng prokash khlai manya. Tamni bagwi hinba chini khugo kok pai thango, abo jate sara Bharat borshoni nini Congress wngthung, nini CPIM wngthung, bebak rajnoitik no abono twi selengmani janogwi tongo, phiyaba BJP ni hoite tabuk sak pontho sudu chini Prime Minister simi tweet khlaiwi barta rikha, chwng abono dati dati khlaina chwng nainai hinwi akonwi simi barta rikha. Barta rima bai simi wngya, tamni bagwi hinba bar bukhuk bai kok sama bai samung bai khe borokno phunukya sak porjonto chwngbo santi tongwi manya, o hani bororokbo santi tongwi manya, o Bharat haktorni. Chwng jotono Bharat borshoni nagorik, chwng o Bharat haktorono chwng tongwi tongo, aboni bagwino o Bharat hano kwchang kwchang khlainani bagwi tabuk je ruling o je choliwi tongnai, ruling government o je tongwi tongnai PM Modi ji no tai Swarashtra Montri bebak rokno no chini Home Ministry chini Amit Shah ji songno borokno koimung tongnai, abono jate kwchang kwchang khlaiwi dati dati mwthaknani wngthung. Hambai. Au. Abono sanani muchungo chwng a jagani Kuki tei Meitei rokno chwng oro Tripura hasteo tongtwtwi phano chwng kha nangwi chwng o kokno ma sanai, chwng buini bis bai se tini omo hai wngwi tonglaio. Buini chukli bai, buini jukti poramorso naharmani bisingtwi se chwng tini chwng bai chwng kungthai bara, chwng joto Mongolian o je Imphalni Meitei rokbo Mongolian, yes. Kuki rokbo Mongolian. Chwng kungthai bara, chwng Phatar haste rogo thangwi bo chwng sijago, sinijago, chini bukung bara, chini mokol chikon, chwng kungthai bara hinwi chwng romjago. North East o je tongnai rok jotono chwng Seven Sister, chwng khorok sat bunni bwsa bwtwi rok se chwng oro. Aboni bagwino ang kok kwcharnani muchungo, borok to chini kokno buji bujino bujiya, saimanya, phiyaba kok kwcharnani muchungo o ha rogo bo chini Tipra hasteni chini Tiprasa rok bo tongo tabuk sak jora twi. Phiyaba internet ni off khlaimani bagwi chwng communication khlai manlaiya wngwi tonglaio. Imphal o bo tongo, tini nini ayango Kuki rajyo rogo bo bebak jagano tongo. O jagao chini Meitei Manipuri Mugli rok hwnkha hwnkhe 60%, tai chini Kuki community ni borok rok hwnkha hwnkhe 40%. Hwnkhe chwng a jagao jotono pal baksa khlaiwi miliwi mila misa khlai tongnani muchungmani. Phiyaba i BJP sorkar phaimani yagulono Meitei Manipuri rokno tini ST certificate riwi declare khlai rimani bisingtwino borokni o jagao hingcha ninda kelankari wnglaikha. Abono dati datino mwthaknani wngthung, chwng kungthai bara bai kungthai bara kwthalaiwi chwng jekunu political phano khlai tongthung, phiyaba chwng kungthai bara bai kungthai bara chwng thansa tongnani nangnai. Chini jora belai kheno hamya wngwi phairwrwgo, jotono no sotorko tongnani bagwi ang koi horo, chini Tripura hasteni joto lukurokno bo ang koi horo, jotono sotorko chwng khunju kaichomwi, mokol kaichomwi chwng ma tonglai sinai.